أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرم وترجمان بلسان القدم ومنبع العلم، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة ومولانا محمد. اللهم صل وسلم عليه. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, pagi-pagi udah ada tamu. Ada kabar apa, Bang? Alhamdulillah, kabar saya baik, Bang. Oh, abang bersama rombongan dari mana mau kemana nih, Bang? Rombongan repot bener sama rombongan saudara nih. Kalau abang nanya saya dari mana, udah pasti saya dari rumah. Tujuan saya mau kemana? Iya. Abang belum tahu. Ya justru saya nanya sebab lantaran air belum tahu ini, Bang. Karena saya belum kasih tahu. Kalau saya belum kasih tahu, abang sudah tahu, itu namanya abang sok tahu. Sekarang saya kasih tahu biar semua di sini jadi pada tahu. Kasih tahu deh, Bang. Bang, pepaya matang beli borongan, Bang, beli di kota buat gue bilang. Saya datang ke Bang beserta rombongan pengen minta Bapak Ansori punya anak perawan. Waduh. Jadi abang jauh-jauh dari ujung Kerawang datang kemari sebab lantaran anaknya juragan air, Bang. Iya. Nah, bakal siapa, Bang? Ini ngomong-ngomong bakal abang ya? Lah, masa bakal saya mah, abang kagak tahu, saya udah punya bini, Bang, kagak mungkin. Nah, Bang, di dunia ini kalau soal perkara kagak ada yang kagak mungkin, Bang. Semua mungkin-mungkin aja. Bukan begitu, Bang? Benar, Bang. Ya, gitu. Bang, bikin di tepung-tepung terigu dibikin kue cincin buat dibagi-bagi. Kadang orang kamu suka pada belagu, udah miskin pakai kawin lagi. Ya, elah, abang kalau ngomong bisa aja, Bang. Ya, Bang. Kalau udah udah usah ngomongin masalah kawin. Kalau bini saya dengar ini urusan bisa runyam ini, Bang. Nah, bunyinya besar bisa begitu. Iya. Lah, aku kadang-kadang takut bener sama gini, Bang. Tampang sih jawara. Takut sama bini, Bang. Tuh, itu Bang, baru duduk. bini jauh dari Cirebon Duduk kain itu, Bang. pergi ke Kuitang. Dan terus? Kalau bini saya tahu nih bakalan ribut karena mas kawin itu masih buta. Jadi kalau bukan buat abang, buat siapa ini, Bang? Ya, Bang, buat juragan muli saya, namanya Bang Andan. Masya Allah. Panjangannya Andan ATT. Bang Amdan. Iya. Cara mana bagi-bagi? Masya Allah. Datang bener Bang Amdan. Buat orang ganteng masih belum matang namanya Aron. Kalau dimakan perut bisa sakit. Bisa jadi. Bang Andan ganteng kayak bintang sinetron. Sama Raffi Ahmad beda-beda dikit. Waduh. Raffi Ahmad RCTI dahsyat. Jadi bagaimana nih, Bang, ini ngomong-ngomong? Apa anak perawan Bapak Ansori di dalam, apa dia udah siap? Lah, itu dia, Bang. Kereta dari Buaran hari Minggu, minggunya rame. Karena kata Neng Cici udah kagak sabaran. Nunggu malam pertama ini, Bang. Dia nungguin malam pertama. Nunggu malam pertama, Bang. Saya kira kenapa saya udah khawatir aja. Masalahnya ini Bang Andan ini persiapannya udah matang banget. Dari beduk subuh sampai wayang gini belum tidur. Terang tuh. Wah iya, lagi liatin aja. Kalau emang bener kayak gitu mah udah pantas banget orang Arab pulang ke Arab pakai celana ini ganti kain. Kalau yang benar bisa siap, apalagi di sini Bang Andan juga udah siap pakai kain, Bang. Kalau langsung kita nikahin. Waduh, abang main nikah-nikahin aja, Bang. Bang, beli semangka di pasar Mampang di 10 berat bawahnya. Perkara nikah mah soal gampang. Emang abang udah tahu syarat-syaratnya? Jadi syaratnya nih. Yang kudu ada syaratnya, Bang. Ayo kasih tahu aja sama abang. Ini yang Ika dari kecil digedein, di sekolahin, diajarin ngaji. Masa orang buta main kasih-kasih aja? Tapi tetangga aja lagi, Bang. Ya, tetangga abang emang tetangga abang kenapa? Tetangga aja nih, Bang. Ayo kasih tahu aja sama abang, jalan buntu menuju taman, dulu bisa lewat, sekarang di tembok. Punya mantu agak sampai preman, duit selawat orang juga mau mabuk. Aduh, emang mantu kurang ajar itu, Bang. Iya, Jadi apa dah? Mabok. Bang, kalau Bang Andan itu jaminannya sewa. Lagi juga, Bang, kunci gebok, kunci bergantung. Kalau dijamin lame-lame berkarat. Emang Bang di mana-mana yang namanya orang mabuk nih buat cuma nih kagak ada yang beruntung. Rugi di dunia apalagi di akhirat. Ya benar banget kalau begitu mah, Bang. Iya. Tadi saya dengar ada syaratnya, Bang. Ya ada syaratnya, Bang. Ya kalau mau ikut pengawal abang, Bang, naik metro ini naiknya sih panas-panas biar tetap jalanin. Ya iya. Abang punya syarat, abang tolong sebutin. Abang minta tugu Monas nih saya bawain. Terus, tugu Monas. Ya itu bawa siapa, Bang? Jadi abang pengen tahu cara gimana? Gua pengen denger syaratnya bagaimana. Oh, jadi abang mau tahu syaratnya? Apaan? Eh, Bang Adang, dengerin baik-baik, baik-baik lu dengerin. Bang burung hantu di gelap gulita terbang melayang mencari makan. Juragan gua cari mantu kagak pandang hati, asal rajin sembahyang, punya banyak orang. Apa ngerti aja lu? Ini doang galak. Udah gimana syarat begitu? Eh, Bang, gua bilangin sama lu, kalau urusan sholat, urusan sembahyangnya, kita bisa jamin. Tapi kalau urusan banyak kontrakan, gua jual kontrak. Bukan, Bang, salah, bukan itu syaratnya. Terus caranya Tadi ngasih tahu siapa? Lalu kan tahu siapa ya? Lu main umur aja. Gimana itu nih? Jadi abang pengen tahu syarat begini, Bang. Bayar, Bang, dari rumah menuju taman, rumah terkunci nggak bisa keluar. Syarat pertama, kudu seiman, harga mati nggak bisa tawar-tawar. Nah, kalau yang ngomong ini, syaratnya baru cakep nih, saya setuju nih, Bang. Lah emang mesti begitu, Bang, apalagi kita orang Islam. Dan apalagi kita sama-sama orang Betawi, Bang, yang namanya orang Betawi, agama nomor satu. Bang, dukung dari Palembang, dukung muda, boleh orang kasih. Beda suku bisa kita timbang-timbang, kalau agama beda nggak ada yang namanya toleransi. Benar, Bang. Jadi bagaimana nih, Bang? Main bola, main di tanah. Bola satu berame-rame. Alhamdulillah kita seimbang. Kalau begitu abang butuh rumah sudah tentu ya ini. Udah diterima nih, Bang. Iya, iya. Bolok ini, Bang. Tadi lu bilang udah diterima. Tadi lu yang nafsu kan? Ya, lapar. Jangan banget. Sekarang kalau gue bagaimana ini? Ya abang ini ada sekolah ini Buset, gua. yang namanya ada syarat pertama udah pasti, Bang. Ada syarat kedua, ada syarat ketiga. Tadi ayah punya juragan bisikin sama ayah katanya begini, Bang. Bilang berdua nih. Pakai sepatu pergi jalan-jalan bersama keluarga ke taman mini. Ayo punya juragan pengen punya mantu yang bisa main pukulan supaya dia bisa daging kalau dia udah punya bini. Oh, jadi saya tahu maksudnya nih, Bang. Saya disuruh berkelahi nih, Bang, ya. Lah kudu berkali dua. Kalau urusan masalah berkelahi itu udah makanan saya sehari-hari di pengkolan tukang ojek sana, Bang. Itu melawan abang, abang jangan takut, abang jangan khawatir. Abang orang Betawi, saya juga orang Betawi, Bang. Yang namanya orang Betawi nih, Bang, selangkah dua langkah udah pasti punya mainan. Gua liatin. Punya tani, tanamin sawit, badan basah, habis bercangkul. Belum sempurna nih ngaku orang Betawi kalau nggak bisa main pukul. Waduh, serem juga kata-kata lu, Bang. Tapi itu Betawi dulu, Bang. Lah, terus? Betawi sekarang belum tentu semuanya bisa main Maksud lu bola. apaan? Sekarang begini aja, Bang. Dari Sentul ke Tanah Abang, bikin santan dipotong lurus. Terus? Kalau emang itu betul kata Bang, saya penat Bang Amdan buka jurus dua jurus. Ayo buka. Ya. Ya gondrong ya? Bang Amdan yang mau kawin. Eh, gua tahu dia mau kawin tadi udah rapi. Lagi lu kenapa pada ribet banget dia yang mau kawin daripada dia lain. Lu yang ngalangin gue. Lu yang ribet, sama gua. Orang udah rapi begini disuruh buka jurus. Eh, Bang Anda kalau disuruh buka jurus, dia bukan kagak mau, dia bukan kagak bisa. Terus? Bang di Batu Virus di Kota Batam, rendemnya tiga, rendemnya di kolom. Akal. Kalau masalah jurus, Bang Anda udah tiga kali hatam. Waduh. Tapi saya bilang ini tenaga buat malam. Bang, apa, Bang? Mau kakeknya kalau berangkat. Udah tukangnya. Iya. Di Batu ya. Gimana nih? Kalau siapa yang mau mewakilin dari pihak abang? Yang tahu yang mau siapa ya? Siapa yang mewakilin, Bang? Kebun yang pojokan nih. Oh, benar. Itu tukang kebun, tukang lumpur. Nih, Bang, nih yang wakilin, Bang. Ya, tunggu dulu dah. Nih, Bang, lu lihat, Bang. Tukang minta-minta bawa kaleng kalau saya jalan ke sungai. Saya minta abang-abang jangan pada meleng. Kalau meleng dia saya sumur-umur. Kuliah. Lihat ini ya. Oh. Oh, baik, baik. Banyak-banyak, Bang, taruh pada nyontek, Bang. Kita tahu jam master. Tadi dikeluarin baru bijinya, baru isinya. Udah gigi itu. Iya, bagaimana jualan saya tuh? Udah hebat juga, Bang, udah kan, Bang. Apa lu kata hebat? Lah hebat juga tuh. Makan soto, soto babat, baru setengah mateng dimakan keras. Nah, iya, baru segitu aja aku bilang hebat, aku mau belajar. Datang ke rumah beras. Buset, lu udah beras rumah. Kalau gua mertua gua. Masa? Tadi ngomong-ngomong jawara gua udah nunjukin kemuliaannya. Sekarang gua ini jawara lu lomba pada sedakep semuanya. Jangan-jangan kita nggak ada airnya lagi. Buset, kita diremehin, Bang. Keluarin nih, babat dia. Ini jawaranya. Nah, Lah kuning kita jawara, udah bukan untuk bajigur, mungkin mau gaji gue ke atas. Bye. Kalau berantem di mari. Lah, nikahan lu berantem. Lo orang yang kawin jadi yang pada Lah, dia kedekeran ya. Belum disuruh berantem, dia udah berantem. Bagaimana urusan mana orang banyak lo yang lihat lagi. Ya, makanya. Dan bagaimana urusannya makanya jawab abang mesti dirubuhin duluan. Waduh. Aku nggak bisa sabaran ini. Waduh, abang lain tulangnya. Lantaran Udah terpaksa gue turun tangan juga ini. Waduh, biar rapi jangan udah terus sobek lagi terakhir. Dirubuhin duluan. Jadi abang lantaran banyak orang banyak tamu yang tadi takut jadi baik, Bang. Jadi kiranya abang punya kemampuan ini lawan dulu juara yang satu ini, Bang. Nah ini. Gaji jurusan uang aku, uang malu lah, ya, jawara ada semua gangguan bang. Ya, lu kenal semua. Ayo, dah. Ngapain lagi? Abang lawan gua, Bang. Kalau lu pengen lihat lawan tuh, Gua pengen tahu, Bang. Model kayak gini nih lawannya nih, gue pengen tahu menang apa kagak. Jadi lo jawaranya bang. Bang, apa lo, Bang? Saya belakang rumah gua. Bensin. Sayur. Emang orang kurus rambutnya dicocang, kalau buka baju pasti kelihatan tulang. Nih lihat gua punya jurus-jurusnya Bang Jampang. Lu berani maju pala lu bisa hilang. Eh, Bang, lo belum tahu siapa gua, Bang. Tahu bang, emang siapa lu? Gua nih kan Bang Mungkin, sekian gua gak kenal lu, jangan gak kenalan. Atas. Ya kata lu banyak ilmunya, masih tetep gua layanin. Gerak dikit, pala lu gua kantong. Muka lu kayak cacing. Cacing kalau. Eh bang, kenapa hijau ditusuk belati ada perahu lurus jalannya. Udah banyak jagoan yang pada mati nih lu lihat jurus pukulannya. Gua yakin, Bang. Eh bang, peti gua warna hitam kalau dipakai paksa kagak muat. Benar gua benci sama yang berantem, pakai paksa pakai gua buat. Kalau yang foto-foto, kalau yang mau nyawer-nyawer. Bang, lah dulu lah. Lu bilang juga kerja udah sahur aja. Ya orang udah berantem. Oh, sedia dah. Jadi yang nyawer dah. Ya, kontrakan belum bayar 3 bulan. Udah apa bang, besok-besok kalau main di Jawara itu ini motor lu sering banget. Ya. Oh, ya gua pakai kain. Ya, Nggak ada lagi, kalau nggak ada lagi gua masuk nih. ya. Jadi lu lagi bang, jawara yang mau ngalangin gua masuk sama juragan gua ke dalam. Jadi urusan Anda di sini apa? Besok-besok makin di sini. Ada lagi yang punya berlimpah. Amin, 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 amin. Udah ini jawara udah rubuh, mendingan lu pulang. Pulang udah tuh. Sama hijau rumahnya galak banget. Jangan sampai kalah, kalau lu kalah urusan serunya ini. Lu kata apa tadi? Pulang, budek. Buset lu kata pulang. Iya. Eh gua gak mau pulang. Kagak mau pulang. Gua gak mau pulang. Gua yang pulang. Lu gimana sih? Kagak mau pulang. Lu jangan pulang tuan rumah. Pulang. Ya pulang gua juga ke sana. Eh, Bang Hamdan, kalau abang asal pigo berarti kudu pelan-pelan jangan sampai gompal. Nyari gua kagak mau, gua kagak di pernikahan kudu batal. Oh. Buset. Ayo deh. Batalin. Nah, udah persiapan gua udah banyak banget mau batalin. Lah, batal siapa ya? Gua mulut-mulut gua, Jadi sengke banget lu. bodo amat. Ayo, Eh gua mau masuk duduk di pelaminan Bang Hamdan. buset, Bang Hamdan mau masuk duduk pelaminan. Iya. Pelaminan udah gua tebas. Dah gua duduk di hambal. Bang, gua lah gua betot. Gua duduk di ubin. Ubi udah gua bongkar. Wah, ayo, belum Ayo di mana lu? Di akar duduk lu. Ayo. Kan bangunan kali ya. Eh bang, dulu bambu sekarang peralon ngampar di bonjlingan. Bos. Eh kawan gua rubuh tapi gua belum. Nah si bawar bener tandingan. Wah. Eh Bang, kembang patung merah jambu robek satu tolong jahitin. Terus? Eh lu jawara dari ujung Kerawang nomor 1 sampai di mari gua habisin. Oh. Buset, nih, jadi lu mau ngabisin gua. Lah iya. Buset, lu ngomong-ngomong semangat banget dari tadi. Lah jelas gua semangat dari pagi gua belum ngopi, belum makan. Ini curhat. Gua dibisikin sama juragan gua. Kalau lu kagak berhasil ngerubuhin gua yang duduk di pelaminan. Buset deh. Lu mau duduk di pelaminan enak aja lu. Tong gambang kromong kayu kiran di seperak tong lu tuh keren. Terus? Lu kalau ngomong biar punya pikiran, bergerak sedikit gua tamparin. Ayo deh. Lu Malah bocah. Timbang recen kayak lu doang. Bisa kapan lu kata? Recen. Bang recen bukan sembarang recen, recen gue saya buat kembalian. Terus? Nyari dan kelewat gua aja terlalu kebagian. Bagian apa? Pukulan gua. Wah. Wah, ini. Udah looping dari tadi. Kawan-kawan. Ini kita jalannya perang makin jelek, masih bola. Wih, pasang gadung, umur kentong, kayu selesai. Nyari dua jago kemudian nonton. Burung darah pada kita sudah pasti terbang ke bakal tinggi. Cuma aku udah siap dong sampai berkali sampai berkali. Wah, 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 wah. Lu bisa di situ. Lah jawara gua jadi keder. Ini gara-gara belum sarapan nih. Terusin. Bang, kalau siang jangan pasang lampu, aku udah di matahari. Terus terang saya nggak mampu. Abang kan yang mau kawin, kawannya sendiri. Kalimantan di Jawa dia disuruh. Boleh masuk ini. Baik bang, ayo amin juara-juara abang semuanya pada hebat semua, semua juara aja semuanya pada robo bang. Tapi nggak apa-apa, yang penting adat budaya udah kita laksanain bukan begitu bang? Bener bang. Bang buaya mencari makan melatih di waktu pagi. Adat budaya kudu kita pertahankan, kalau bukan kita siapa lagi? Emang benar bang, beli ikan tenggiri, kudu kita jaga biar kagak dimakan kucing. Kita harus idolakan budaya kita sendiri, jangan bangga sama budaya asing. Udah cocok kalau begitu bang. Biar satu lagi nih bang nih. Ada satu syarat lagi nih bang. Apa itu bang? Bang ada lalat di soto babat, soto ditukar sama gua nangke. Silat ayam pun abang-abang pada hebat, tapi ayam pengen nyanyi abang bawain lagi sikit. Bang tumbuh ketan jadi uli-ulinya juga kudu kita tapein bertahun-tahun anak Betawi belajar lagi ini lagi sikitnya abang tolong dengerin. Ayo dengerin ya bang. Assalamualaikum ya ayyuhal hadirun, innana min jami'il arusil mubarakah ya Suaranya bang. Ada bener bang ya di masjid. Padahal ya Allah, syaratnya lagi nih bang nih. Cukup dah bang, cukup bang. Soal silat abang jago, soalnya Bisa. Ayo punya juragan bisikin sama ayo katanya begini bang. Pohon mangga bukan sembarang mangga, buahnya satu, tolong abang petikin. Bangka bukan sembarang bangka, mantu yang model begini yang diharap-harapin. Alhamdulillah. Jadi saya udah diterima nih bang. Udah diterima bang. Masuk ya bang. Udah boleh masuk bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alba.